Louis, c'est un produit récent dans les gammes. C'est un produit qu'on a imaginé, conçu, designé il y a 4 ans à peu près. Euh, donc en 2019-2020. Sur le Louis, on a, on a surtout voulu se faire plaisir en fait, euh, faire, un, faire un produit. Euh, autour d'un autour de l'utilisation du bois qui soit évident d'un point de vue du design qui soit facile à utiliser mais avec un avec un vrai petit côté spectaculaire et là on a fait un on a fait un produit dont on est vraiment très très fier qui a une vraie originalité qui fait que on a un couteau avec un manche bois mais sans rivet généralement un couteau avec un manche bois on vient maintenir les plaquettes bois avec des rivets et puis on, ensuite on fait la finition et là on a on voulait aller un petit peu plus loin que ça en faisant un produit sans rivet c'est un petit bijou aussi et alors en fait quand on le regarde il se passe plein de choses. Il se passe plein de choses au niveau du design, au niveau des matériaux. C'est un des couteaux de cuisine qui exprime quelque chose. Ou parle de quelque chose en fait. C'est comme si devant nos yeux, là, il y a une histoire euh, y a une histoire qui se déroule. Un manche euh, qui est du noyer, donc le noyer c'est un, un bois euh, extrêmement noble, euh, et puis qui peut avoir des... Là, par exemple, sur ce, sur ce couteau-là, on a des nœuds euh, absolument incroyables, donc tous les couteaux euh, sont différents, chaque manche est, est, est unique. Il y a un système de montage qui est, qui est assez innovant sur ce produit-là, où, où la lame vient se clipser dans le manche, qui a l'air de flotter parce qu'il est tenu par aucun rivet. C'est un petit, un petit brevet qui a été déposé, donc euh, il y a une petite subtilité qui permet euh, de, de ne pas faire apparaître de, de rivets. Et le manche est, est fabriqué avec une rigueur tout aussi extrême que la lame. C'est une Belle, une belle petite prouesse que d'aller ajuster du bois qui, par nature, est un élément vivant et donc qui peut, qui peut euh, avoir des petites variations euh, en fonction de l'humidité, euh, etc., avec euh, une lame en métal qui, elle, n'a aucune variation. Euh, donc, c'est un ajustement bois-métal qui, s'il si est mal fait, euh, peut être euh, bah, désastreux en termes de qualité. On a trouvé un partenaire qui est vraiment euh, talentueux. Au niveau de, de, de la fabrication des manches en bois, ce sont des gens qui euh, fabriquent des instruments de musique aussi, qui sont extrêmement habitués à travailler au centième aussi, parce qu'ils sont habitués dans les instruments de musique à, à faire un ajustement bois-métal. Enfin, il n'y a, a aucun jeu, quoi. C'est euh, tout est jouxté euh, au centième. Euh. Un marquage ici très léger, euh, gravé au laser dans le dans le manche. Le rayonnage que l'on fait sur la sur la soie, il a il a deux, deux objets. Le, le, le premier c'est visuel. Le fait de faire un, un léger bombé comme ça capte la lumière, crée une ligne, crée une ligne de lumière qui est, qui est très jolie. Le, le souhait que le souhait sur ce produit là, c'est d'avoir un produit qui soit euh, très confortable dans la main et que qui n'ait pas d'aspérité. Le fait d'avoir ce rayon vient se poser dans, naturellement dans la pomme de la main et on n'a aucune gêne à l'utilisation. C'est un produit dont on voit que tous les détails ont été euh, ont été pensés et, euh, et tous les détails ont une euh, tous les détails ont un objectif. Voilà, c est, c est... il est complètement abouti ce produit. Une lame qui est tout aussi euh, qui est tout aussi étonnante que le manche avec un on a l'impression d'un bloc d'acier qui a été taillé dans la masse. C'est un des premiers couteaux qu'on a sorti euh, à la suite euh, un petit peu de toutes les tous les salons militaires enfin de tous les, les produits militaires qu'on a qu'on a, qu a développé. Et donc, euh, techniquement, pour réaliser ces produits militaires, euh, on, a, on, a, on a une technologie, enfin des machines, euh, 4 axes, 5 axes, etc., avec des capacités de, de réalisation d'angles extrêmement fermés, ouverts, enfin une grande capacité d'expression sur la lame. Euh, on a une première émouture, on a... Un très léger plat ici, puis ensuite on a une deuxième émouture sur le, sur le contre-biseau. Ces facettes et ces façons d'exprimer de, euh, sur la lame, euh, ben on les a adoucis et on les a ramenés sur un milieu qui est le milieu de la cuisine. Cette gamme, euh, elle en est l'expression totale. Ce contre-biseau, là aussi, il, est, il a été dessiné pour être visuellement marquant, mais de la même façon, il a, il a un objet. Quand on, quand on prend le produit et quand on s'approche très près de la, de, la, de la lame on peut utiliser le produit pour, avoir, pour faire un travail très précis avoir un travail de, de coupe très, très précis en ayant la main la, la, la lame en pleine main et d'avoir une coupe très agréable très précise sans avoir, sans avoir la gêne occasionnée par, par une arête qui serait, qui serait ici inconfortable. La, la qualité de l'acier qu'on utilise, c'est un, un nitrox 16% de chrome, donc on a une très très bonne résistance à la corrosion. On l'a techniquement, c'est un acier haut de gamme, qu'on utilise aussi pour l'armée d'ailleurs. Sur la lame, on a un, on a un polissage brossé. Le, le polissage brossé, il est, il est assez compliqué à faire, parce qu'il faut, euh, euh, la première étape étant le meulage, on enlève de la matière, on essaie de, de s'approcher de la coupe en faisant le meulage. Et quand on, quand on fait le meulage, on, on génère des, des lignes, et quand on fait le polissage, il faut que les lignes soient dans le même plan que les lignes de menage, sinon après ça fait une espèce de fouillis, ça fait quelque chose qui n'est pas très très joli. Euh, donc en fait, c'est vraiment une déclinaison dans la cuisine euh, de technicité, de produits euh, quelque part qu'on a, qu a, qu a fabriqués pour, euh, pour les armées. Euh, ouais, on a ramené un petit peu de, de militaire dans la cuisine là, c'est typiquement ça. On voit que là, le, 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 le polissage, il y a beaucoup de soins qui a été portés au polissage parce qu'on ne voit que les lignes de polissage. Et quand on, quand on arrive sur la table avec euh, sa planche à découper, sa pièce de viande et, et, et son couteau Louis, ouais, ça, ça, ça joue la blague, comme on dirait.